มาอุ้ยอะไรเนี่ยคุณเคคุณเกินไปหรือเปล่าเหมือนคุณกำลังรอให้ผมกดเปลี่ยนช่อง เกินปุยมุ้ยเปิดไลน์ก่อนไม่มีใครว่าหรอกเปิดไลน์อะไรฮะไม่มีฮะไม่มีไลน์เลยอะไรทั้งนั้น หนวดไฮโยนะครับผมทุกคนสำหรับคนที่ดูสดและคนดูย้อนหลังนะทักทายเลยทักทายแน่นอนว่าคนติดเกมอย่างผมไม่สามารถปล่อยเกมนี้ไปได้แล้วต้องเล่นมันต่อนะฮะแม้แต่คุณเคนี่คุณเป๊กเกินไปหรือเปล่าเนี่ยคุณรอจังหวะผมสับจอนะอันนี้เกินไปมากนะเกินไปมากเกินไปจริงอะไรสับจอปุ๊บพิมพ์ปั๊บเลยเกินปุยมุ้ยไปและมากันอีกครั้งกับไอ้หนวด6 โมงอยู่นะอะไรนะใช่เหรอ6 โมงไม่เป็นไร ผมตั้งไว้2 ทุ่มเหรอ ไลฟ์ Could it be ตอนแรกอะผมตั้งไว้ตอน2 ทุ่มครึ่งใช่แล้วผมก็เปลี่ยนอีกทีนึงเป็น6 โมงก็ผมอยากเล่นเกม เป็นไงเป็นสตรีมเมอร์ที่เอาแต่ใจวะ just like you a century ago How in the world did you find this place A house elf named Scrope sent me Said I might find a black family ring here Sorry to say I sold the ring a long time ago Poor Scrope Still holds a candle for Apollonia I reckon Can't say I blame him จะมาพิมพ์รอตั้ง2-3 ชั่วโมง just to impress her คนอยู่ก็แทบไม่ได้สักคน Was to no avail I thought a secret map I pilfered from Peeves would pique her interest ไม่แปลก but she simply rolled her eyes การสตรีมของผม What เหมื would อน I want with yellowed old pages torn from a เหมือน book เสียงดวงอะ Not my finest moment อีกอย่างหนึ่งอัลกอริทึม YouTube มันก็โหดอยู่แล้วอะแล้วก็โหดใส่มันด้วยนี่ I'd like to have those pages if you don't mind They're not here I thought if Apollonia wasn't interested in the map on the pages perhaps it would lead to something that wouldn't intrigue her So I followed the map to what I can only describe as an enchanted cave of some kind and you see what happened next Here's an idea Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest and I'll show you where to find the pages เดี๋ยวคุณขโมยของจากพีฟได้ยังไงคะหน้าเราหน้าพูดคะมาก What the heck Okay I suppose if that's the only way for me to get those pages I'll meet you at the forest I'm sure the pages are still tucked in my waistcoat If you don't mind the sight of my decapitated skeleton they're yours for the taking มีสเกเลตันด้วยเหรอสเกเลตันจะทำอะไรได้ในเมื่อเรามีปืนA map It a doesn't map appear to be connected to the missing pages ไป Best hang on to it for now ผมบอกเลยว่าขามาเนี่ยลำบากมากมันมีพวกสัตว์ประหลาดอยู่ตามร่องน้ำแล้วมันมาแงบเรากัดแรงมากเลยนะวิไปครับกระชืบโอ้ยกางเกงเปียกโอ้ยอะไร อย่านะปืนพี่มันแรงมากนะน้องปังเอ้ยว่าไงด็อบบี้โอ้แกไม่ได้ชื่อด็อบบี้ Hello Scrope Thanks to you I was able to enter Apollonia's grotto ใส่เวทแบบใดเป็นสาขาไทยฮะเสกตะกั่วเข้าท้องเป็นสาขาเมืองไทยคุณไม่เห็นการแต่งตัวไทยๆของผมนี่เหรอเอาผ้าขาวม้ามาพันคอเนี่ยคุณไม่เห็นเหรอ I'm sorry to say that Jackdaw sold it long ago Sad news indeed Scrope shall need to think of another way to ไสยศาสตร์สาขาไทย
Scrope takes เอก some เข้าสารเสกและ consolation ควายธนู in knowing that the young Slytherin found what they needed. I did. Thank you again, Scrope. You're a credit to house elves. หลอกเกินไปดูแต่หน้าก็เกินปุยรับกระสุนพระราชทานไหมปังปังปังอะไรปริงโอเคปริงว่ะไหนเราต้องไปไหนต่อขอดูภารกิจหน่อยสิวิญญาณแห่งรักของเราอุ้ยตายทำไมมันช่างใช้แผนที่เทียนลอยเพื่อหาขุมทรัพย์ว้าวต้องไปไหนครับเนี่ยโอ้โอเคเราไปอันที่ง่ายๆก่อนแล้วกันวาร์ปเลยแรกๆก็ขยันเดินนะหลังๆนี้ไม่เอาละต้องการไม้กวาดตอนเนี้ยมาเอาละมีมอสควายธนูไหมอยากขี่ควายธนูบินอะมีคนทำหรือยังอะอุ้ยเก็บเห็ดเฮ้ยมีสัญลักษณ์สีแดงเราเตรียมปืนเลยไหนโอ้ยนี่โดนเฮ้ยปั๊บนี่ปังโอ้ยอ๋อมีข้างหลังนี่เองก็ว่าอยู่ว่าทำไม Not the brightest child. ไม่ได้ฝ่ายอยู่ไกลขนาดนั้นยังเอาอีกกับลูก Nothing more luck. นักเวทจะมาสู้ปืนได้ยังไง Admirable trick. เอ้า Stop sticking around like a... โดนเรียบร้อยต้องโดนลูกโม่ใช่ไหมไปครับเดี๋ยวเราไปรูทของก่อนอะโธนักเวทสาขาต่างประเทศจะมาสู้อะไร เก็บหมดครับผมนี่เหรอเฮ้ยมีคนมากลิเบเลียนักเวทสาขาไทยบ้านว้าวแป๊บหนึ่งนะตรงนี้มันมีชืบหายตัวมองไม่เห็นแล้วหายตัว That curiosity เยอะมากเลยเนี่ย people tend to nurture never ends ผ well. มว่าผู้ชายคนนี้ต้องอยู่ในที่หยด2 ไปทำอะไรในที่หยด2ที่นี่เหรอที่เราโอเคเรามารอล็อบบี้ตรงนี้แล้วก็นั่งอยู่กลางวงศัตรูอย่างเงี้ยเหรอโอ้ว่าไงครับผม We meet again, Richard Jackdaw. I suppose I shouldn't be surprised to see you. It took the cunning of a Slytherin to track down these pages. Well said. Now, where do we go from here? Follow me. I shall lead you as far as I can. But I fear I may remain a tad reluctant to revisit the scene of my demise. Keep your eyes open for a bird bath. When you find it, say intramuros. I think it's Latin or Greek. As you can imagine, I never paid much attention in school. Shall we? ไปดิ Aside from the bird bath, anything else I should look for? ไปเราไม่เกรงกลัวใคร A few landmarks, a stone bridge, ไม้แกสิทธิ์กระบอกนี้ของเรานะมันเจ้มจน a lake. You'll see. You've been very helpful. Thank you. ไม้ Surprising how much of this ตัว is จุดชนวนเป็นเอ็นหัวใจมังกรเลยนะ coming back to me.
นี่ Yes. You know, the closer we get, the ไหน more I'm ข้างหลังนี่เหรอ Probably best I leave you to it. Simply stick to the path and keep a sharp eye out for that bird bar. Revelio. ค้นหาถ้ำที่แจ็คตาย โอ้โห Nothing to do now. ทำไม but แดง keep เถือกเลย going. อ่ะ ไหนดูดิ เอ้ยมีศัตรูเนี่ย ไอ้พวกนั้นมันใครอ่ะ The waterfall. For a thief, Jackdaw's surprisingly as good as his word. นี่คือมันมีพวกผู้ก่อการร้ายอยู่ในนี้อ่ะแวบนี่เหรอ Something oddly solemn about this place. Such regal creatures. ไอ้ตัว stags. There it is. Just as Jackdaw described. นี่มัน Intramuros. ว้าวโอ้ เฮ้ย ใครอ่ะ Aren't you a little far from home? Redrock knew you'd eventually lead us to whatever ผู้ it is เฝ้าประตู you're hiding. โอ๊ยบ้าเอ้ย You're ไม่ทันมอง Protego! When are you taking that? Someone been taking ไม่ทันมองโอ้ย โดนดิ Accio! Incendio! อะไร You're no match อะไร ฮะ Protego! โปรเจกต์เหรอโดน โดนหน่อย No risk those Yeah, loyalists I will know. report back to Ranrock now. ยังไงหนุ่ม See where มีเท่านี้เหร Jackdaw อ has led me. โดนนะ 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 เฮ้ย ผมเพิ่งเห็น ผมเพิ่งเห็นว่าแชทเราบั๊กไม่แชทไม่ขึ้นไงเอาใหม่สิ เดี๋ยวขอแก้แชทก่อนแก้แชทก่อน เพิ่งเห็นเลย ทำไมแชทไม่ขึ้นในจอ why แสดงหน้าตาเฮ้ย ไม่ขึ้นจริง what เฮ้ย ทำไมแชท YouTube ถึงไม่ขึ้นคนอื่นนอกจากผมอะหมายถึงค่าปีฟ้าล่าเนี่ยเหรอ แต่เอ๊ะเดี๋ยวแชทส่วนตัวก็คือพิมพ์คุยกับตัวเองงี้เหรอบ้าไปแล้ว เดี๋ยว ลองเปลี่ยนดิ เฮ้ยไม่ขึ้นจริง what เอาอีกแล้ว YouTube แกทำอะไรอีกแล้วอะฮะ ให้ตายสิ
What เอาใหม่สิเราแก้กันสดๆเลยนะฮะเราแก้กันสดๆไม่หายน่ากลัวเหลือเกินน่ากลัวจริงๆแป๊บนึงขอลองแป๊บไปโดนปุ่มเอฟเฟกต์อีกไม่ขึ้นYouTube อีกแกโอเคงั้นอะไรนี้ไม่มีแชทขึ้นในจอนะทุกคนถูกทำไมI wonder how big โอ้ this place is. น่ากลัวจริงๆโอ้เศร้าอ่ะเฮ้ยอะไรอ๋อนกอันนี้I can shoot the symbol, but it doesn't stay lit for long. โอเค I need to light all three before they time out on me. ปล่อยให้ผมเข้าไปโอเคอันนี้ต้องเป็นอันแรกสินะโบะ I see. I need to cast more quickly. เรียบร้อยอะไรวะน่ะ Impressive. That must be where all this leads. ที่ไทยไม่มีอะไรอย่างนี้นะโอ้ไม่น่ากลัวเหลือเกิน Someone didn't want casual visitors down here. เฮ้ยอะไรโห I wonder ใหญ่แมง if มุม any of my spells will help me through this. เอา Incendio. อินสแตนเดียวเฮ้ยแมงมุม ไม่ได้ฝ่ายStupefy. ไม่ได้ฝ่าย Accio. Incendio. มือลักลงสวรรค์เอาดิอย่าคิดว่าจะกลัวแค่แมงมุมอ่ะอย่างหนึ่งเปิดโหมดโฟเบียไว้แล้วโว้ย Revelio. ลิเวเรียลแต่เมื่อกี้นี้มันน่าสำรวจมากเลยอ่ะเข้าไปดูก่อนไหมแมงมุมหลังหนามจอมพ่น I'm not gonna touch those. Ugh. Stupefy. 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 เป็นฝ่ายโอ๊ยมาไงวะตกใจหมด Stupefy. เป็นฝ่ายโดนหมดอุ้ยของเอา
เปิดรุนแรงแบบเกย์โทสว้าวแว่นใหม่โอเคไม่เอาแว่นนี้เอาแว่นดำเหมือนเดิมแว่นดำอยู่ไหนยาวสั่งข้าวแล้วอะคือตอนนี้สั่งข้าวแล้วอะกะว่าแบบก็กินไปเล่นไปเลยอะ จัดเต็มไปเลยน่ากลัวจริงๆชุดเราเมื่อกี้หายไปไหนอะนี่หรือเปล่าเจอละเรามันสายแฟชั่นนะช่วยไม่ได้อันแน่ของไม่ลืมหรอกนะไปลุยต่อเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ I wonder if I can move that platform somehow. วิธีนี้ไงล่ะโหวิธีการขยับสุดแมนนวลสุดอะไรอ่ะของ I'm เนี้ย glad Richard Jackdaw left Oh. a little something behind. เราได้ชุดใหม่รูๆเลยอ่ะยังล็อกอยู่เวลไม่ถึง Where could he be? Why ไปต่อมันก็ต้องแวนนิดนึงโดนยิงยิงเอาดิ Another puzzle. Well, if Jackdaw could solve this, so can I. Perhaps the next symbol is hidden somewhere. Oh, behind the rock. There's the symbol. อะไรนะเหมือนมันจะใบ้อะไรสักอย่างหนึ่งไม่ทันมองอ๋อนั่นไงอันนี้เร็วสุดใช่ไหมอันนั้นน่ะอะไรเลื้อยมาวะน่ะ Remarkable. ว้าวโคตรอลังการเฮ้ยอะไรโอ้ใครมาทิ้งเงินไปที่นี่ได้25แมงมุมโดนหมดไอ้หนูตัวเล็กตัวน้อยก็ไม่รอด
กิ้งยิงแหมลีลาดุดขุนพันธุ์ Protego. It's a good thing Jackdaw didn't fall down there. เอ๊ะเอ้าทำไมดึงไม่ได้อะIncendio. เอ๊ะเอ้าทำไมไปไม่ได้อ่ะ Protego. Incendio. หรือว่ามันมีอะไรพังโอ้กดตัวทีลืมอันนี้ใช่ไหมซ่อม Reparo. ไม่มีอะไรพังงั้นอันนี้ Expelliarmus. Accio. อ้าว Protego. ไปละไปที่อื่นดีกว่ามันก็ต้องไปทำเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอทำยังไงนะหิวข้าวจังเฮ้ยอะไรซอกอะไรอ่ะไปได้ปะไม่ได้ไปยังไงอะไรเนี่ย Accio. เอ้าก็ได้นี่นะแล้วทำไมเมื่อกี้ไม่ให้วะเอ๊ะโหนดไฮโยนะมันยังมีอุ้ยเกือบล่วงเมื่อกี้ของอ้าวของเต็ม That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested. อะไร in this อ่ะ one, but there's no- ของเต็มเนี่ยนะโอ้โหดูแล้วในนี้ก็ต้องเป็นของดีกว่าที่เรามีอยู่แล้วปะโอ้ตายอย่างงี้ไม่คุ้มเลยไม่คุ้มเลย Accio. สรุปเมื่อกี้เราติดอะไรนะงงว่ะโอ้ Expelliarmus. ตัวเล็กเหรอตัวเล็กเหรอตัวปืนกูโอ้โหข้างหน้ามีแต่รางแมงมุมอ่ะไม่ไปได้ปะ Incendio. ไม่วะ Levioso. Expelliarmus. Protego. โอ้โหโดดใส่ด้วยอ่ะดีนะลงไอ้นี่มาอิว Protego. Stupefy. เ Stupefy. Stupefy. Levioso. Accio. Incendio.
Protego! Stupefy! An untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave. โอ้โหยิ่งใหญ่ขนาดนี้จะเอาไม่ได้ หยิบเล็ก Incendio! Not a headless skeleton in sight. But I may as well help myself to this. Accio! แอคเคียวไปตามเคสต่อ โอ้ยเกือบไปแล้ว โดนซะ Stupefy! อยู่หลังอย่านึกว่าจะรอด โดนให้หมด กระสุนพี่เต็มแม็กไอ้น้อง I'm glad Richard Jackdaw left uncanny. something behind for me, but where could he แป๊บ be? นึงผมยังสงสัยอยู่ เฮ้ย แต่ว่าคุณขยามิขึ้นนะ เอาละคุณเคเค คุณเป็นที่คุณละ คุณเป็นใคร คุณเป็นใคร คุณไม่ขึ้นแต่คนอื่นขึ้นแบบนี้มันแปลกๆแล้ว ต้องหาหลักฐานเพิ่มอ่ะ ต้องหาหลักฐานเพิ่ม พอจะมีใครช่วยพิมพ์นิดนึงได้ไหมฮะ แบบว่า มันมีอะไรแปลกๆ มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นได้ยังไง ทำไมบางคนขึ้นบางคนไม่ขึ้น อันนี้แปลกแล้ว เอ๊ะ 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 There it is. เฮ้ย The bridge, it's almost ขึ้น complete. what More spiders. These can't be what the head of Coach Jackdaw. นี่มันอะไรกัน Protego! Stupefy! Stupefy! เป็นที่คุณเคเคแล้วนะ นี่คุณเป็นใครเนี่ย Accio! Incendio. กดผิด my god รู้ความจริงแล้วคุณเป็นภาพหลอนของผม โอ๊ยแย่แล้วช่วยด้วย Incendio! Leviosa! Expelliarmus! โอ้ยอย่าเพิ่งมาบู๊ตอนขาตั้งกล้องหล่นสิเว้ย
Accio. Incendio. Levioso. Expelliarmus. Farewell, monster. I can only imagine how these spiders have multiplied since Jackdaw came this way. My God งงเลยหรือความจริงแล้วคุณเคเคไม่มีตัวตน เป็นแค่ภาพหลอนอ๋อI need to look around for the symbol. ไหน Revelio. อ่าฮ่าฮ่าไกลจังอะใช่งงมากว่า เอ๊ะ Revelio. นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นที่ช่องผมกันเนี่ยเอ๊ะ Revelio. หรือแบเดียวโนนายโยนะคุณเอกราชนี่คุณเอกราชขึ้นน่ะ ทุกคนขึ้นหมดเลยว้ายว้ายโหสวยจังอ่ะสวยจังอ่ะนั่นกล่องใช่ไหมจ๊ะ An untouched chest. คืองี้คุณเห็นในแชทที่คุณพิมพ์อยู่ปะคือทุกคนขึ้นหมดเลยยกเว้นคุณเคเค I must be getting โน close นาย to โยนะคุณโม Jackdaw's ชิ lines and those pages. เนี่ยคุณโมชิก็ขึ้นเห็นปะทุกคนขึ้นหมดเลยอะแต่แบบมีหนึ่งคนที่แบบไม่ขึ้นในแชท YouTube อะคุณเห็นไหม Jackdaw. Thank you for keeping these pages safe all these years. ทุกคนขึ้นหมดเล Here ย it is. The map that brought your doom, Jackdaw. Is there something beyond this room? แบบน่าแปลกใจไหมน่าแปลกใจไหม Protego. Stupefy. ไม่ถึงฝ่าย Accio. Incendio. Accio. Incendio. Expelliarmus with your song, you brutes. Accio. Expelliarmus. ยังไงสามผู้พิทักษ์ตรงนั้น เหมือนเมื่อวานปะไม่นะ หมายถึงอะไรอ่ะ แต่เอ๊ะเมื่อวานเขาก็ไม่ขึ้นเหรอ Accio.
มื่อวานนี้ผมไม่ได้สังเกตฮะโอ๊ยไอหมอนี่สายฟ้าวู้ฮู้ Expelliarmus! Incendio! เมื่อวานผมดูแชทอยู่เหมือนจะไม่ขึ้นเหมือนกันเฮ้ยแสดงก็เป็นที่เขาคนเดียวเหรอในช่องนี้อะนะ จริงเหรอ What โอ้ I've seen this before. Gringotts and the restricted section. แปลกๆแฮะหรือความจริงแล้วเขาไม่ได้มีอยู่จริงเขาคุณเคคุณเป็นใครอ่ะ Oh no, the room's starting to flood. มันเป็นไปได้ด้วยเหรออ้าว How am I being protected? What sort of magic is this? โอ้ฮัลโหลครับอ๋อบ้านที่มีธงเสียบอยู่ประตูใหญ่ได้ข้าวมากินแล้วโอ้ยพร้อมไม่ตายแมวมาส่งผมสั่งข้าวไว้ ไปลุยกันต่อ I can only hope this magic protects me until แต่ทรายแมวใกล้หมดแล้วเดี๋ยวผมก็ต้องส่งละเดี๋ยวผมก็ต้องสั่งอ่ะ What is this place? โอ้อะไรวะเนี่ยมีกดคัสซีนอะไรเปล่าเอาดีๆนะนึกว่าทรายแมว เฮ้ยอะไรประตู4 บานเหรออ๋อเป็นรูปภาพเหรอ Can it be? เป็นไปได้ยังไงเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ยังไงอะ It's you. Has someone finally found our map chamber? I recognize you from the Pensives. You're Professor Rackham. I am indeed. I must confess that I am surprised to see someone so young standing before me. I'm the same age that you เอา and อะ Isadora เอาอะ Morganach เรา were เจอ when รุ่ you นใหญ่ started เราเจอรุ่นใหญ่ Hogwarts.
You've paid attention, and might I presume you share our ability? To see traces of ancient magic? Yes, sir, I do. As you have likely realized by now, our ability gives us a unique relationship with all forms of magic. We can access expressions of magic that few แกะ others ถุงเท้า can. แบบ ASMR Opportunities will arise that allow you to sharpen this rare talent. Do not squander them. I won't, Professor. Thank you. We have much to discuss. But first, a map found in a certain book led you here. Place the book on ASMR the ถุงเท้า pedestal. I don't have the book with me, sir. That is unfortunate. I'm afraid we must pause our conversation until you return with the book. Very well. I'll retrieve the book right away. Good. We shall speak again once the book is We in place. shall not pass ไม่ใช่ แป๊บหนึ่งผมขอเวลาสัก3 นาที อยู่ๆบรรดาแมวๆก็โผล่พรวดขึ้นมาบนโต๊ะเต็มไปหมด ไหนเขาว่าอะไรความสัมพันธ์ของคุณกับเวทโบราณได้ปลดล็อกพรสวรรค์+1ได้รับแต้มพรสวรรค์เหรอแต้มพรสวรรค์ก็น่าสนใจอยู่นะแล้วเอาไปทำอะไรได้เนี่ยโอ้แต้มพรสวรรค์นี่เองมาแล้วโอเคเราได้รู้แล้วดำเนินการต่อคาถาโอ้อันนี้ดีนะอันนี้อะไรอันนี้ดึงอ๋ออันนี้ลอยศาสตร์มืดอะไรยังไม่มีเลยไม่มีแกนกลางการโจมตีด้วยไล่พื้นฐานช่วยลดคูลดาวน์ของคาถาดีเมื่อบล็อกการโจมตีเพิ่มหลอดเวทมนต์โบราณอ๋อเพิ่มเกรดใช่ไหมอุ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีเลยต้องการมากครับผมเซตเนี่ยรอบเลนเฉยๆฮะเฮ้ยคุณกระหล่ำเรียกกระหล่ำออกมาได้โดยไม่เสียจำนวนกระหล่ำเหรอ ของมันต้องมีนะผมว่าของมันต้องมีนะว้าสายซัมมอนโอเคซัมมอนกระหล่ำนะซัมมอนกระหล่ำวิอะไรอ่ะว้าวโคตรจะเท่
จำเป็นต้องปลดอะไรจำเป็นต้องไล่อ๋อเรายังไม่มีเนาะโอเคแต่ว่าอันเนี้ยดีนะมันเป็น AOE ดีแกนกลางใช่แต่การโจมตีพื้นฐานไว้อันนี้อะไรมีแบบว่ายิงดูดเลือดอะไรงี้ไหมน่าจะไม่มีแต่แกนกลางเนี่ยผมว่าเราน่าจะอัพไว้นะโอเคเอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรามาศึกษาดีๆก่อนไปออกจากที่นี่กันดีกว่าอ๋อกด F ค้างโอเคI found the pages and the map chamber. Why would I need the book? ผมอยากจะบอกว่าว้ายนี่คือรูปข้าวของผม โอเคไปนี่ดูโอ้ยวันนี้กินข้าวมาอิ่มแล้วเกินนี่คุณระวังตัวมาดีนะเนี่ย โดนอายุนะตัวแกนไปเราจะโชว์ข้าวไว้ตรงนี้ โอ้ I've always said that travel ไปเราต้องไปขายของด้วยนะเพราะตอนนี้ของเราเต็มอีกแล้วการว่าเราไม่ได้ของใหม่ๆเพราะอะไรเงี้ยเป็นเกมสำรวจแต่ถือของเยอะเกินไปไม่ได้นี่มันยังไงกันผมงอนละ Back at Hogwarts. I wonder when Professor Fig will be back. I did promise him I wouldn't neglect my studies while he was away. Suppose I have enough to distract myself with till he returns with the book. จริงๆแล้วไอ้อาราฮาโมราเนี่ยมันต้องปลดเลยนะ ทำไมต้องมานั่งทำตรงนี้ด้วยวะเนี่ยอาราฮาโมรา Revelio. ลิเวเรียว้ายโดนแดกเฉย The banishing charm, useful for pushing objects or adversaries away. Complete the required tasks and meet me in my classroom. โอ้ Protego. Revelio. ลิเวเรียแค่นี้เหรอเบอร์มันเลยออกมาซะเอาซะหลงทางเลยบ้าเฮ้ย Accio. มานี่โดดโอ้ยเสียเลยนิดนึงแต่ก็ได้อยู่วาร์ปได้ไหมขี้เกียจเดินละไปตรงนั้นเลยอะขี้เกียจจะเดินละ
ผมมีเรื่องจะเล่าคือแม่ผมเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวทดลองให้มาท่ามือปริศนาที่มาปรากฏอยู่บนหัวเตียงผมล่าสุดแม่ไม่สบาย สงสัยว่าของเขาจะแรงจริงแฮะ Everybody grab a broom and we shall Get started. Mr. Clopton, your attention, please. Sorry, Madam Kagawa. มาดามคากาวะ Please welcome a new student to our flying class. Hello. The goal of today is to remind all of you how to maneuver on a broomstick safely, as broom flight is, first and foremost, a means of transportation. This, I fear, some of you have forgotten. Diving, rolling, and loop-the-loops will not be taught or in fact tolerated in this class. We'll leave that to professional Quidditch players, like the Toyohashi Tengu. Not a fan, I take it? Now, let's see how well everyone kept up with their practice over the summer holidays. For those who need a refresher, step up to your broom, say up firmly and clearly, then kick your leg over and rest your weight on the seat. Up! Up! Thank you. Now, your turn. Your turn Up! Up, you stupid ratty school broom! Up! ง่ายละ One leg over, so there's a leg on each side. None of that side saddle nonsense. A gust of wind will throw you right off. ให้ตาย ถ้าแม่รู้ว่าเราเอาไม้กวาดมาเล่นอย่างนี้แล้วก็โดนตีตูดลายแน่ๆเลย And if you hear my whistle while you're in flight, ground yourself at once. Good. Now, for your first lesson, fly through each ring in the courtyard. Do This'll take take some care. getting used to. The brooms are school property. Wish I had my own I want them broom. returned in one piece. Well done. Now that you're acclimatized to your broom, let's see how well you manage with a more advanced exercise, shall we? This next set of rings will take you around the grounds for more of a challenge. ว้าว What a view! Hello. Nice day for a flight. Ah, the old Like that? boathouse. Wish you could have experienced crossing the lake as a first year. Hmm. ขอไม้กวาด 3,000 หน่อยฮะ Whoa. Our aquatic resident likes to make an เฮ้ย appearance นั่น once คลา in a เก้น while. เหรอ Ha! Good. I've got this. Made it. Oh, well done. Have a moment. number 3,000 เอ้ย นิมบัส 3,000 ผู้ผิด ได้ก็แจ่มเลยดิ Say, I watched you fly through those rings. You seem to handle yourself on that dusty school broom well enough. I'd imagine you're ready for something a bit more challenging. But I'm getting ahead of myself. We haven't properly met. I'm Everett Clopton. Am I right in suspecting that a Slytherin like you might be interested in making an escape from class? Can't say no to that. What did you have in mind? A Might bit be of a the Tyler, detour, so to speak. Follow me. ได้นำไปเลยหนุ่ม
The tour is about to begin. Follow closely now. Right now, we're flying over the Transfiguration Courtyard. Lovely as ever. Let's hope the headmaster isn't having tea by the window today. จะบินไปทางไหนกันแน่ Nice to get above it all, isn't it? Ahead of the gardens, the Hufflepuff common room windows just peek out. Bit claustrophobic for my taste. How is Everett flying so quickly? Here's something handy to know. Lean forward for a burst of speed. Helpful if you need to escape a tricky situation. Now that's more like it. โอ้โห You sure you're not part hippogriff? There's the famous bridge. Think of all the magic holding it up. I mean, look at it. And the owlery. That's a bit of solid architecture, isn't it? Flying tips and a jaunt around Hogwarts. This is quite the tour, Everett. That's Kagawa's whistle. This concludes our tour. Let's hurry back. Looks like she's already dismissed class. Better hurry and hand in our brooms. Dismount here. ลงนิ่ม And where have you two been? ๆอุ๊ย Oh, hello, Professor. We were trying to get a bit of extra practice in. Hefty points will be taken from each of you for not following my instructions. Mr. Clopton, I'm disappointed in you. You're in this class because you're still not showing yourself, or frankly, your broom the proper respect. But, Professor... Enough. Class is finished for the day. โอ้โห As for you, you do well to use better judgment in the future. เด็ก VP เด็ก VP Chin up. That was some rather good flying. Sorry about that business with Kagawa, but you have to admit those views were worth it. It was worth losing a few Kumka, house points for kumka. that detour. You seem at home on a broom. Bet if you had a fancy model, you could fly laps Beauty, around beauty. Imelda. She's Kagawa's favorite. I could show her a thing or two if I had my own broom. Hate having to return the school broom after class. Perhaps I have to purchase a broom then. If you can, you should. Wish I could. I recommend visiting Albie Weeks at เราคงต้อง Spintwitches in ซื้อไม้กวาด Hogsmeade. แล้วล่ะ He's always looking to test เรา new น่าจะมีอยู่ models. 1,000 เหรียญทองมั้ง I'll keep an eye out for you in the sky. เอ๊ะ ตกใจหมด เซฟแป๊บ ไหน ขอดูแมปหน่อยสิ เราจะไปไหนกันต่อ ว้าว ดี การบ้านของศาสตราจารย์ชาร์ปได้รับน้ำยาเพ่งสมาธิแล้วน้ำยาแม็กซิม่าใช้มาในเวลาเดียวกัน เอานี่ก่อนแล้วกัน How did you fare? If you're keen for some illicit spell practice, meet me outside the Defense Against the Dark Arts classroom.
know a discreet place near there. โอเคงั้นเราไปทำภารกิจหลักก่อนก็ได้เฮ้ยคอนฟิงโก้เหรอไปเอาคอนฟิงโก้ก่อน แน่นอนอยู่แล้วเรียบร้อยแตกไป1คนลงไลน์มากินข้าวก่อนไหมเนี่ย แล้วค่อยเปิดใหม่ Please meet me in the 7th floor corridor as soon as you can. I have an idea for somewhere you can focus on your studies, away from prying eyes and distractions. Over here. ทางนี้อะไรว่าไงเซบาส Sebastian, it's been a while. It has. Glad you received my owl. I have something to show you. First, let me thank you for what you did in the library. Of course. เฮ้ยเราผายมือแล้วต้องกอดแล้วเซบาสเตียน Come on boy Come on my friend Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know about this place. This way. ไปเราไปห้องลับกันเลยอุ้ยนี่อะไรแค่บอกว่าเป็น my friend จะพาเข้าห้องลับเลยเหรอ It's well ไป disguised. ฉันเหนื่อยใจกับนายจริงๆเซบาสเตียนโอ้ประตูการเวลาของโดเรมอน How did you find this place? My friend, Ominous Gaunt. He named it the Undercroft. We used to play ว้า gobstones ข here อง all เต็ the มไปหมด time. เลย With my sister. ของเต็มอีก She loved that infernal game. ยังไม่ได้ขายทิ้งยัง What ไม่ I ได้ wouldn't เล give to ย lose to her again. I should tell you, I swore to Ominous I would safeguard this place. So please, keep this between us. He never confides in anyone. But he's trusted me since the day we met. I wouldn't forget that. We used to sneak in here almost daily. We've never been โอ้ caught. เก็บอะไรไม่ได้สักอย่าง I know Ominous. Met him in our common room. I've noticed he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets. I've never heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He has no love lost for his family or their secrets, but this place is special to him. Of course. Ominous spoke to me about his family when we first met. To say that he has no love lost for them is an understatement. Glad you understand. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise คาถาต้อง forbidden ห้ามอย่าง spells. นั้นเหรอ Really? Like what? Like the blasting curse. Professors say คำ it's สาป not an มาแล้ appropriate ว spell to teach students. มา A proper magical education ought to include all magic. My thoughts exactly. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained ฉันต้อง hands. การศาสตร์มืดทุกชนิดบนโลกใบนี้เข้าใจไหม Not banned. To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic. But you should learn it. ฉันเบื่อที่จะต้องใช้ข่าวสารเสกและน้ำมนต์แล้วล่ะ It may take a while to get the feel for it. Mimic my wand movement. สาขาที่ประเทศไทย The incantation ใช้แต่ข่าวสารเสกและ is called น้ำมันพาย Very well. ปั๊บโอ้มา
you're getting it. Ready to actually try it out? ฉันพร้อมแล้วล่ะเพื่อน Stick to the target. ไหนอะคอนฟริงโกนั่นเยี่ยมเลย Best to keep the undercroft intact. Have a go at those candelabras. Both have their uses, but I think you'll find that a Confringo cast travels a bit farther than that of a spell like Incendio. Confringo! Nice. Wow! How's it feel? It's a tad hot. โอ้โหยิงอย่างไกล I think I've got it. ฮ่าฮ่าฮ่านี่แหละสุดยอดไปเลยว่ะเพื่อนแต่ฉันต้องการเวทเขียวนะไม่ใช่สีแด I ง enjoyed that. The first time Ominous and I practiced Confringo, we singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. So this day, there's something about that spell that's addictive. ฉันพร้อมสำหรับกระทา This is อื่นๆแบบนี้อีก exactly the type of magic I've been hoping to learn. There's more where that came from. เยี่ยม Been practicing similar spells here for ages. Although, I didn't tell Anne and Ominous about อย่างนั้นเลยเหรอเพื่อน Haven't been นาย here ได้ in มาสุ some ดยอด time. my friend It's not the same without สอนอวา her. ราเคฉัน I'm sorry about ตอนนี้ your เลย sister. เดี๋ยวนี้ If there's anything I can do. Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. Just let me know when and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look ตัวละ forward มอน to ไหน it. เนี่ย Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. Might it have something to do with Victor Rookwood? He didn't mistake you for someone else at all in Hogsmeade, did he? Nothing gets past you. I'll tell you what I can. Rookwood and Ranrock are trying to recover something they think I took from a vault in Gringotts. Gringotts? กริงกอด When were you there? Professor Fig and I wound up there after the dragon attack. There was this port key that... A port key? To Gringotts? Well, it's all a bit convoluted. I'm listening. จริงๆแล้วบอกความจริงแล้วก็ได้นะ ยังไงซะมันก็เป็นเพื่อนเรา เราจะได้เป็นหนึ่งในแก๊งทำไมเวลาเกิดเหตุจะต้องเป็นพวกเธอ3 คนทุก I ที trusted you with knowledge of Tao the ni miคนเดียว secrets Undercroft. You can trust me. All right. I can see traces of ancient magic. Ancient magic? I don't know what I was expecting you to say, but it wasn't that. What does that even mean? Honestly, I'm not entirely certain. All I know is that I can see whispers of an old magic that hardly anyone else can. Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're trying to find out. And this ability of yours, does it allow you to wield this magic too? I don't know. Well, when you do know, tell me. I've been studying archaic forms of magic for ages. Perhaps we can help each other. In the meantime, with both Rookwood and Ranrock after you, Ranrock I suspect a bit more time practicing the blasting curses in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. แต่นอนเป็นเรื่องระหว่างเราเพื่อน When I head to Feldcroft, I'll send you an owl. ขอบใจมากสำหรับคาถานี้ฉันรำคาญในไฟที่แบบตีโคตรจะใกล้นั่นมานานแล้วลาก่อนหวังว่าครั้งต่อไปที่นายสอนฉันจะเป็นเวทสีเขียวนะเซบาสเตียน Hello, Sebastian. Wait. You there? I can hear you. Oh, hello, Ominous. I was just heading to our common room. I've recognized that voice. You're the new 5th year. Did you just come from the Undercroft? How did you get in there?
Actually, Sebastian brought me there, but he made it perfectly clear to keep quiet about it. That rat! You breathe a word about this place to anyone, and not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster, and I'm not afraid to exploit that connection if I need to. You needn't threaten me. I'm not going to say anything about your undercroft. Why should I trust you? You just betrayed Sebastian. Please. I was trying to defend him. He was clear that this was a secret place and I was to tell no one. He's a good friend. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your แต่ที่ help. ไม่เชื่อฟังจะต้องโดนลูกตะกั่วเข้าท้องนะเข้าใจไหม Sebastian is going to get an earful about this. เข้าใจไหมอย่าให้ตายสิเราเลือกผิดซะแล้วเห็นมันเป็นเพื่อนกันเราก็เลยไม่บอกแล้วก็เลยบอกไปไอ้หมอนี่มันเกินเยียวยาครั้งหน้ามันจะต้องโดนเสตะกั่วเข้าท้องCatch me keeping one. Why not? I think it's nice to be able to look back on old diaries and see what you were doing in the past. I keep a diary. There, see? I'm not the only one. I'm sure lots of people are happy to write their every thought down on paper and have someone find it. Oh, well, of course you keep it in a safe place. Somewhere secret where no one would look. And you... Werewolves, where were you? In the Goblin Rebellion of 70... Revelio. ทางงงมาก Professor Weasley? Somewhere away from prying eyes. เรากำลังจะโดนดีแน่ๆเลย Forgive me, the headmaster stopped me and I... Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well done. Shall we? After you, Professor. Shall we? Lady first ครับผม What is this place? This is the room of requirement. โอ้ห้องต้องประสงค์ It only appears when one is in real need of it. Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident. If รกมั้งกับสมัยก่อนแล้วโลกเสมอต้นเสมอปลายมาก to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall ก่อนอื่นต้องหา on what you need ตู้ที่มีกระจกส่องมาแล้วจะมีศิลาอาถรรพ์ในมือ While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor. The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you've found it. There's no chance I'm clambering over this mess.
This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away. ว้าวมันคือคาถาจัดห้องเหรอ Splendid. Now, cast Evanesco on those chairs. อาจารย์ช่วยใจเย็นนะครับ คาถาไหนนี่เหรอ Excellent work. ว้าว You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss its uses later. Lumos. Let's move on. โอ้โห Where in Merlin's name is that elf? Is that... Goodness. จาน My old school bag. I wondered where that had got to. ต้องเก็บช็อตนี้ไว้หน่อยแล้ว Can't believe it's still here. I'll just take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Yes, Professor. ไม่มีอะไรที่กระบอกนี้ช่วยไม่ได้หรอกครับอาจารย์ Revelio. โอ้มีจดหมายรักอยู่ที่นี่ด้วย อะไร Can't you keep it down? Some of us are trying to rest. ขยับเหรอ หายไปซะ ของ Accio. อะปีนไปไหนเนี่ย โอ้จ้าของเต็มจ้า ของเต็มอ้าวอร่อยจังเลย อะไรอ่ะ เราเดินมาเจอของแล้วเราก็อย่างนี้ได้เลยนะอีกทีวิแค่นี้เลยแค่นี้เลยจานให้ผมมาทำอะไรเนี่ยความทรงจำเก่าๆความทรงจำไหนอาจารย์นี่ผมหลงทางได้ง่ายนะอาจารย์รู้ไหม Revelio. รีเบลแล้วโอ้เฮ้ยน้องหมากินชายอะมองอะไร Expelliarmus. อ๋อผิดทางนี้นี่เอง Hope this isn't as precarious as it looks. An intruder! Stop them! อะไร Not. That's not helpful, you worthless pile of tin. Reparo. ซ่อมไม่ได้ด้วยทางเกินเยียวยาจดหมายใครเฮ้ยถึงเมืองจีน How does anyone other than a house elf manage to get around in here?
Accio. Revelio. เป็นฝ่าย What was that? Was that a golden snitch? Perhaps you should follow your wits and find out. Oh. We hope that house elf can find us in here. อยู่ก็คัดเป็นเดินแบบนี้ นั่นแน่โอ้ Yikes! Careful! Huh? Oh, there you are. There Wait you right are. there. Deke will come to you. โหจานปล่อยให้ผมเคลียร์มาจนถึงตรงนี้แล้วจานค่อยเดินมาเนี่ยนะ Apologies, Professor Weasley. Deke was looking กิน through แรง some of what's appeared in the room since Deke was last here. ถ้าผมไม่ได้ 4.00 อาจารย์โดนล้อเลียนแน่ร้องเรียงเลย Deke is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deke. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so ล้อเลียง kind? เลย Of course, Professor Weasley. The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident. ล้อยันตัวเองให้ตาย Deke's seen students in need of an extra file for potions บูลลี่ stored ได้กระทั่ง upon ตัว the เอง room ท้อ filled แท้ with มั้ย them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without วัน distraction. นี้เราพยายามหาสถานที่ทำการบ้านเหรอเนี่ย Provide you with ทำไมเป็นเด็กเรียนขนาดนั้น precisely อ่ะ that. Now, it's time to focus on what you need. Just close your สิ่ง eyes. ที่เราต้องการ Imagine the room ตัดมืด precisely as you need it. The room will do พ the ลัง rest. ศาสตร์มืด ความยิ่งใหญ่ อุ้ย อะไรอ่ะ เอาว้าว You've given yourself quite a canvas to work with. นี่แหละคือห้องส่วนตัวของเราละ I look forward to seeing what you do with the space. สุดยอดเลยครับอาจารย์ ผมจะเอาปืนมาวางตรงนี้ ตรงนี้ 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 Desk of description. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is clothed. Bang, bang, bang. This will be more useful when I have something to identify. You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource. I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes.
the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. จริงอะไรกัน Very good. Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. เดี๋ยวอะไรวะคาถาใหม่อีกอะไหนอันไหนอีกนี่เหรอโอเคเราเสกอันนี้ได้ว้าวนี่อะไรอุ้ยโต๊ะแบบไหนดีโต๊ะพฤกษศาสตร์ว้าเป็นสียังไงโอ้สีเขียววางในโต๊ะเดียวว้าวเปรี้ยวดิ Well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. Deke will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. Can I use this type of transfiguration magic outside of the room? Conjuring and vanishing are strictly forbidden elsewhere in the castle. โอ้ We've การเสก charms ของอั in นตราย place to enforce that. It would be exhausting to reverse the errors in both judgment and magic. But the Room of Requirement has its own rules. I will be sure to speak with Deke if I need anything. Thank you. Good luck.
I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. Deke hasn't seen this many plants here before. Deke thinks you should be proud of all the potions you've brewed. Nothing to identify, for now at least. นี่คือสถานนี่คือสถูป I'm ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. You can Moonstone acquire it by vanishing items here in the room of requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts grounds. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. I would like to teach you Wingardium Leviosa. It can be used to levitate objects for a short... ไปซื้อไม่กวาดดีกว่าWhat are you up to now? โอ้ my Ah, new face. Wonderful. Hello, Mr. Weeks, is it? Albie Weeks at your service. Welcome to Spintwitches. Apologies if you came by before and weren't able to come in. Shop's been closed since trade route. ไม่ต้องพูดเยอะ Sounds quite the array of brooms. I'll have a look around. Thank you. ขอบคุณนะไหนไม่กวาดไปดูสิ What are we looking for today? ขอเจมโอ้โหเรามี 2,500 นะไม้กวาดลู่ล้าโฉบเฉี่ยวออกแบบมาเพื่อสรรเสริญให้กับผู้ที่หมกมุ่นอยู่กับศาสตร์มืดซื้อ You'll be thrilled with that broom. I promise ซื้อ you. ไม่สนใจซื้อขาย Nice doing business with you. ขายเอ้ยของดีก็ขายเหรอขายหมดเดินแก้ผ้าเลยขายจง Whilst แจ้ง nearly any broom will certainly be a step. But ไม่ต้องพูดเยอะข้ามแล้วรำคาญ That sounds intriguing. I'll see what I can do. โฆษณาแบบจงแจ้งเล it'll ย be อะ worth your while. If I'm right, the new upgrade ought to enhance brooms in every regard. And I can give you a special price. Once you've beaten Imelda's...ไม่กวาดว้า Be sure to let me know. ไหนเราจะทดลองบินยังไง Can't help but admire Mr. Weeks' enthusiasm.
แล้วบินยังไงอะเกมเนี้ยกดแท็บเลข3โอ้ว้าวโอ้ดูเป็นคลื่นสีดำมืดโอ้สีไฟสีม่วงด้วยโอ้จะเอาเห็นสัตว์มืดมาแล้วโว้ย This place has seen better days. แถวนี้มีอะไรบ้างเฮ้ยอะไรRevelio. เอ๊ะเราไอ้นี่แล้วนี่นะว่ามันจะไม่ลดลงอ่ะในพรสวรรค์น่ะอ๋อก็คือไม่ใช่ว่ามันจะแบบไม่ลดลงเลยแต่มันคือจะหนึ่งแถม1ไว้ง่ายโอเคเข้าใจละอุ้ยนี้ดีจังโอเคไปโอ้ดูฮอกวอตส์ตอนกลางคืนสวยดูดิเรามีเควสอะไรอีกเควสเราอย่างเยอะเลยตอนนี้เอ๊ะมีเควสตรงนี้ด้วยเหรอโอ้ถูกเกินRevelio. เบเลโอเฮ้ยอยู่ชั้นล่างเหรอเอ้าเราโดดมาผิดที่หรือไงทำไมไกลขนาดนี้Revelio. โ
อ้าวถูกแล้วนี่นาเป็นคนขี้เหยียด โอ้ตัวละครขี้เหยียดที่น่ารักI was hoping to see you. You're back. Finally. Minister Spavin talks more than he listens. นึกไม่ออกเลยฮะ Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. ไม่แน่ I received a flurry of messages from Professor Black's house elf, Scrope. Scrope sent you messages? Yes. I thought it was odd too. He asked me to meet him and then told me to take the toast. Why would you want to take toast? To a cave under the lake. That's where I found Richard Jackdaw's ghost. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. ใครวะ Anyway, he told me about a secret cavern. I went there and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map that นี่ไม่ใช่ว่าเล่นไปเล่นมาอาจารย์กลายเป็นดักลาดบอสนะ Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. แบบอาจารย์จะไม่ใช่คนนั้นจริงๆก็ได้อะไรอย่างนี้ ความจริงไปแล้วปลอมตัวมา ถึงได้เปิดกุญแจของภรรยาตัวเองไม่ได้ไง เอาละเกิด The กา room ร is called เคย the เจอ Map Chamber, by the way. And a portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Oh, Peeves. To think it was beneath us all this time. อาจารย์มีรับลมคมในเหมือนกันนะอนาคตอาจารย์ต้องเหลี่ยมแน่เลยขอให้เหลี่ยมหลังจากที่ผมได้อวดารแล้วกันอาจารย์ This looks promising. ผมจะไล่ใส่อาจารย์แบบไม่คิดเลยแหละเฮ้ยอะไรวะนะคืออะไรอ่ะ What Map แผนที่ Hogsmeade ดูยังไงครับเนี่ย And over here the Forbidden Forest and of course Hogwarts. It's magnificent. คือเราเจอแผนที่ขนาดใหญ่ว่างั้นก็แค่นั้นไม่ใช่เหรอมันน่าว้าวตรงไหน If only you were here to see this. Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. โอเคแบบนี้ค่อยว้าวหน่อย How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the Map Chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map.
Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? You and your friend Charles spoke of the port key and of trials you'd created for one who could see traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until perhaps now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Shall we have a look? ดูอะไร I know that tower. It's not far. You may have seen it yourself. It looks familiar. Perhaps your young friend is more well-traveled than you might think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. I'll find you at the tower as soon as I can. Until then, be careful. And do not tell anyone where you're going. ปล่อยผมไปจากตรงนี้แผนที่สวยจริงว่ะเลเวล13ละไปลงไลน์ดีกว่าตรงนี้สวย Lumos ลงแล้ววันนี้ลงเร็วหน่อยเพราะว่ากินข้าวไม่สะดวกเลย But first, I will need you to complete a few tasks. Once you've done that, ไม่ไหวฝนตกง่วงเลย Energy มันดรอปไปเราไม่ชอบนั่งนิ่งๆไว้มาไลฟ์ใหม่ดีกว่าโหดูนี่ภาพ 240p ป่ะนี่ทำไมแตกขนาดนี้อ่ะเศร้าใจนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะจากลากันตรงนี้โดดยาสุมินะครับผมทุกคนยินดีที่เจอกับทุกคนในไลฟ์ครับผมแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่สรุปมีตัวตนหรือเปล่ามีจริงไหมหรือไม่มีจริงก็ไม่รู้ ขึ้นเอาว่าหวังว่าครั้งหน้าจะไม่เป็นแบบนี้อีกใน YouTube ตอนนี้ผมรักเนี่ยเห็นไหมคุณไม่ขึ้นจริงๆนะคุณเคเนี่ยผมบอกเลยคุณไม่ขึ้นจริงๆนะ ผมก็ไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นกับรหัสของคุณแต่คุณไม่ขึ้นใน YouTube จริงๆเป็นคนพิเศษเกินอันนี้ยิ่งกว่าใส่ไข่นะอันนี้โอ้เกินไปมากวันนั้นเราจะเจอกันไลฟ์หน้าครับผมไลฟ์ที่ผมมีพลังมากกว่านี้วันนี้ผมกราบลาหนวดยาสุมิหลับให้สบายนะครับทุกคนอยู่ก็ลืมบท
หลับให้สบายนะไม่ต้องห่วงทางนี้แล้วเราจะคิดถึงคุณยินดีที่เราเจอกันในไลฟ์กับผม มาที่ว่าเร็วยังแพ้ลาทำไมอ่ะเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีครับ